Pobre man ako, diri gudi kakaawot. Nagtatrabaho, bisan mapurian kakapoy. Bisan waray bahandi, nga akon ginkakapot. May paglaom, hadughan, nga diri mawawara. Ang kinabuhi usahay mapait gud kaayo. Pero ang kusog, han buot diri mapirde. Hatag sa nga adlaw, padayon ang paglakat. Kay maram ako may maupay nga buwas. Pobre la ako, pero may kasing-kasing. Punuhin gugmangan tinuod nga pagbati. Waray manggad nga may papahambog, pero anakon pangandoy diri mapupugngan. Hey! Padayon labisan anoan pagsulay. Ang Ginoo amo anakon giya. Pobre man yana diri ini permanente. Maabot gihapon an adlawhan kadayawan. Anakon kamot sanay hapaning kamot. Anakon singot amo anakon bahandi. Diri ako maundang bisan ginpapakure. Kay an paglaon amo anakon kusog. Kon may dala pagtuongan pagkamat kinumanon. May kapalaran nga naguhulat haunahan. Bisan pobre yana, diri mawawarayan. Kayan inabuhi, pwede magbago. Pobre la ako, pero diri mapapirde. Anakon damgo, padayon nga ginaandam. Akada pagbangon may bago nga paglaom. Ang kalipay maabot, hatak na nga itinanda. Pobre man ako, mapasalamaton gihapon. Kayan tinuod nga bahandiada. Hakasing-kasing. Hakasing-kasing. Oy, ay. Pobre lako, pobre lako, ay, ay, ay. Pobre, oh. Pobre, ay, ay, ay. Habaryo ako nagdako nga waray manggad. Nasanay haadlaw nga kulang ang pagkaon. Pero anak ko ni Roy ngan tatay nagtutdo. Nga ang pagkabuotan amo ang bahandi. Bisan punit-punit anakon panapton. Waray ko igin kaadlok an panulay. Hatag sa nga singot nga akon ginbubo. May paglaom nga akon ginpapadayon. Pobre la ako, pero may pangandoy. Nga usahay ang langit mabati anakon tingog. Diri man ako dato ha kwarta, pero dato ako ha gugmangan pagtoo. Kon mapirde man ako yana, mabangon lagi hapon ha sunod nga adlaw. Kay an pobre nga may determinasyon, may higayon gihapon nga magma
Anluhangan kasakit, magiging kusog, nga magdadara hayang ato hakalamposan. Pobre ako pero mapasalamaton, hatag sa nga bendisyon nga akon nakakarawat. Ang kinabuhi diri pirmi makuri, may adlaw gihapon nga masanagan langit. Padayon laan paglaom, padayon ang pangarap, kayan Ginoo diri nagpapabayanan, matinumanon. Pobre ako pero diri nawawadan paglaom. Bisan gutiya ilaan akon gintatag iya, hakada adlaw nag-iinantos hingka kapoy, para laha pamilya nga akon hinigugma. Waray balay nga dako, waray mahal na gamit, pero may gugma nga diri mababaligya. Bisanan kwarta pirme kulang habulsa, ang paglaom kasing-kasing diri nawawara. Pobre ako, ayaw ako paglibaki, kayan pagkatawo diri nasusukol ha kwarta. Bisan waray manggad nga ako ni pinapakita, may respeto ngandangatan nga akon ginaalagaan. Ang Ginooan akon kusog ngan paglaom, hiyaan maggiyahakon kada adlaw. Pobre man yana pero may pangandoy, nga maabot an adlaw han kalipay. Diri ang manggadan sukol han tawo, kundi ang buotan nga kasing-kasing. Bisan ano ka makuri ang kinabuhi, padayon la ayaw gud pagundang. Pobre ako pero may dignidad, anakon pangandoy diri mapupungan. Hatag sa nga pagantos may kapulsanan, kayan kalamposan para hanap tityos. Pobre man ako yana, pero buwas bangin ako namanan magdadaog.